kasih sayang, cinta setia itu ada batasnya. Meunyoe neupakat lôn deungon droeneuh éh lam kubu, bak lôn rasa-rasa lôn han sanggob. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fala taghurrannakumul hayatud dunya. Sadaqallahul azim. Phon-phon that meureukeuh lé geutanyoe saban-sabe tapujoe Po teu Allah, nyang mana lé Allah nyang ka lheueh geubri geutanyoe banmandum seuhat badan, waras pikeran, seuhingga lé geutanyoe dapat berkumpul nibak malam nyang berbahagia nyoe. Seulaweuet beutangkai deungon saleuem kita curahkan kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang mana lé beuliau nyang ka lheueh geuba geutanyoe banmandum dari alam nyang jahiliyah keu alam nyang Islamiyah, dari alam menyembah berhala keu alam menyembah Allah Subhanahu wa Taala. Takzim wa ikraman ulôn tuan kepada Abu selaku pimpinan Dayah Darul Kamaliyah Masjid Raya Keumala, dan takzim wa ikraman ulôn tuan kepada gurée-gurée lôn nyang seumeubeuet uroe atawa nyang seumeubeuet malam. Dan takzim wa ikraman ulôn tuan kepada dewan juri nyang ka lheueh geunilai kamoe deungon seadil-adilnya. Dan takzim wa ikraman ulôn tuan kepada hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, dan kepada santriwan maupun santriwati nyang ka lheueh hadir nibak malam nyang berbahagia nyoe. Hana ulôn peupanyang mukadimah, langsung ulôn masuki keu dalam acara pidato singkat ulôn tuan nyang berjudul Jangan Tertipu Daya Oleh Kehidupan di Dunia. Hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, sering geutanyoe deungoe-deungoe nasihat daripada ulama tentang masalah kehidupan geutanyoe lam siuroe-uroe udeb dalam donya nyoe. Neuboh tamsilan lé para ulama-ulama, udeb geutanyoe dalam donya nyoe diibaratkan lagée sidroe ureuëng agam. Lé ureuëng agam nyan geumeukawen deungon lhée boh peurumoh. Bak kali nyang peurtama, geumeukawen deungon peurumoh nyang peurtama nyang beunama Nur Amali. Seuhingga hana treb bak keumudian, sithon dua thon lé ureuëng agam nyan ka mulai bosan, ka mulai hana nyaman lé deungon Nur Amali. Buet lam até lé ureuëng agam nyan keuneuk geumeukawen deungon peurumoh nyang keudua nyang beunama Nur Mali. Hal seurupa juga teujadi, treb ban treb sithon dua thon lé ureuëng agam nyan ka mulai bosan, ka mulai hana ék lé deungon Nur Mali. Akhé-akhé jih lé ureuëng agam nyan geumeukawen deungon saboh teuk peurumoh, peurumoh nyang keulhée nyang beunama Nur Aini. Keutika lé ureuëng agam nyan karab meuninggai, karab sakaratul maut, ka teuéh di ateueh tika, neuhôi man lhée droe peurumoh. Wahai peurumoh-peurumoh lôn, tajak keunoe ilée siat. Di saat lé ureuëng agam nyan ka tanyong bak peurumoh nyang keudua nyang beunama Nur Mali, neukheun bak Nur Mali. Wahai Nur Mali, seumasa lôn meuudeb deungon gata, lôn cukôp sayang keu gata, cukôp cinta keu gata, cukôp seutia keu gata. Rela lôn mita raseuki uroe deungon malam deumi keubahgiaan geutanyoe berdua. Tapi, wahai lôn Mali, peu kheueh gata na seutia keu lôn, tatem peungon lôn éh lam kubu? Teutapi, peue jaweueb Nurmali, "Wahai kanda, seumasa lam donya lôn pih cukôp sayang keu kanda, cukôp cinta keu kanda, cukôp seutia keu kanda. Tetapi sayang, cinta setia itu ada batasnya. Meunyoe neupakat lôn peungon droeneuh éh lam kubu, bak lôn rasa-rasa lôn han sanggob." Keutika neudeungoe jawaban bak Nurmali lagée nyan, rhot ie mata lé ureuëng agam nyan. Óh lheueh nyan, neutanyong lom bak peurumoh nyang keulhée nyang beunama Nuraini. "Wahai Nuraini, seumasa lôn meuudeb deungon gata, lôn cukôp sayang keu gata, cukôp cinta keu gata, cukôp seutia keu gata." Neujaweueb lé Nuraini, "Wahai kanda, seumasa lôn meuudeb deungon kanda, lôn pih cukôp that sayang keu kanda, cukôp that cinta keu kanda, cukôp that seutia keu kanda. Tetapi sayang, cinta setia itu juga ada batasnya. Walaupun kanda seumasa lam donya neusayang keu lôn, neucinta keu lôn, seutia keu lôn, teutapi meunyoe neupakat lôn peungon droeneuh éh lam kubu, bak lôn rasa-rasa lôn han sanggob, han lôn tem." Hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, rhot lom ie mata ureuëng agam nyan bak kali nyang keudua. Sehingga deungon hana peurtanyaan, deungon tanpa ditanya, peurumoh Nur Amali neujaweueb. Peue neujaweueb, "Wahai kanda, seumasa lam donya kanda hana neusayang keu lôn, hana neucinta keu lôn, hana seutia keu lôn. Teutapi beuneuteupeue lé droeneuh, wahai kanda, seutia lôn keu kanda mulai dari donya hingga óh akhirat." Sehingga óh watée neudeungoe jawaban bak Nur Amali lagée nyan, lé ureuëng agam nyan agak meurasa malée deungon Nur Amali, agak meurasa seugan deungon Nur Amali. Hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, peue tamsilan daripada ulama, peue makna daripada ulama tersebut? Seumasa lé geutanyoe tameuudeb dalam donya, na taibadat keupada Allah, na tabeuramal, na taseumbahyang, na tapuasa, na taék haji dan laén seubagai jih. Di saat lé geutanyoe kana harta, Nurmali nyan seubagai cahya harta lé ureuëng agam nyan. Di saat lé geutanyoe kana harta, geutanyoe ka mulai talupakan beuribadat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Lalée geutanyoe deungon rumoh nyang raya, lalée geutanyoe deungon moto nyang cukup mewah, akan teutapi geutanyoe tuwoe keupada Allah Subhanahu wa Taala. Hal seurupa juga teujadi óh watée geutanyoe kana harta, geutanyoe peureulée keu peurumoh, óh watée kana peurumoh kana aneuëk, óh watée kana peurumoh kana aneuëk, geutanyoe juga talupakan Allah Subhanahu wa Taala. Lalée geutanyoe deungon harta, lalée geutanyoe deungon peurumoh deungon aneuëk. Nyang namun óh watée tatanyong, tatanyong bak ureuëng agam nyan, óh watée lé ureuëng agam nyan geulop dalam kubu, kan hana geuba harta, hana peurumoh dalam kubu. Toh cit nyang tabangga-bangga, toh cit keusetiaan nyang tabangga-banggakan dalam donya nyoe? Istilah jih lé geutanyoe tameuudeb dalam donya nyoe, gadôh tamita keuseunangan gob. Toh tamita keuseunangan gob, tajak mita harta, tapeugét rumoh ubé-bé raya, tabloe moto nyang cukup mewah, akan teutapi harta, rumoh nyang raya, moto nyang cukup mewah kon geutanyoe nyang meurasakan keunikmatan nyan, melainkan ahli-ahli waréh geutanyoe nyang meurasakan keunikmatan. Maka lé geutanyoe tameuudeb dalam donya nyoe, bék kheueh lé geutanyoe teutipu daya oleh dunia. Sebagai pun Allah Subhanahu wa Taala dalam Al-Quran, surah Al-Fatir ayat 5. Bismillahirrahmanirrahim. Fala taghurrannakumul hayatud dunya. Maka jangan sekali-kali engkau tertipu daya oleh kehidupan di dunia ini. Bék lé geutanyoe jeuet keu ureuëng-ureuëng nyang keumah jitipée lé manusia. Bék jeuet geutanyoe keu ureuëng-ureuëng nyang keumah jitipée lé donya. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe bék rôh dalam golongan-golongan ureuëng nyang tertipu daya oleh dunia. Hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, kesimpulan yang dapat ulôn cok dari pidato singkat ulôn tuan. Geutanyoe bèk keumah jitipèe lé manusia ataupun lé donya. Pakon tapeugah meunan? Dikarenakan Allah Subhanahu wa Taala di akhirat singoh akan geupeutanyakan peuet boh peurtanyaan keupada tiep-tiep hamba. Salah saboh jih peurtanyaan nyang akan geutanyong lé Allah Subhanahu wa Taala na kheueh teuntang masalah umu. Ho seumasa tameuudép dalam donya nyoe, teuma umu geutanyoe peu kheueh bak ibadat atawa bak maksiat. Alangkah bahagianya sidroe ureueng, sidroe hamba nyang mempergunakan umur gobnyan selalu beribadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan sungguh celakanya sidroe ureueng, sidroe hamba nyang selalu sia-siakan umur nyang ka lheueh geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Tameulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe beurôh dalam golongan-golongan ureueng nyang seunang di dunia maupun di akhirat. Amin, amin ya rabbal alamin. Mungkin hanya inoe dapat ulôn sampaikan, leubeh dan kureueng-kureueng dan leubeh ulôn lakèe meu'ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.